uyangithatsha nale ndawo explainer yourselves. Uthi, having discussed the divine plan concerning the relation of the sexes as far as headship is concerned, Paul takes up again the question of the correctness or incorrectness of women taking part in public worship without a veil. The believers are here called to consult their own inner convictions without reference to any external authorities by which their ideas might be influenced. Ngaleni ndawo ndaqomba ithi zibuze wena uziphendule, ungaconsulti abantu. Ndabe ndindedwa ndiqomba mna ndive ngoku ndisingle ndingenamyeni, ndiyivile ithetha ukuthini kum. So apha umntu uzawudicayida uba ithetha ukuthini kuye. Hayi ke, fair enough. Xa kuthiwa consult your inner convictions, zinga-influenced by external authorities or external whatevers. Ikuwe, but ndaqonda uba kum hayi mna ndiyayivuma, ndiyayiva uba ithini. Comely, Greek, prepon, fitting, becoming, proper. For women to be uncovered when taking part in public worship does not fit in with the solemnity of the occasion, if for no other reason than that because of the custom of the country, it distracts the attention of other worshippers. Furthermore, it would create a wrong impression on the mind of a pagan who might witness the service. No custom. The apostle neither taught nor followed the practices of sanctioning the appearance of women in public worship unveiled. The fact that in Christian churches everywhere, in Judea particularly, the women did not take part in the service with uncovered heads should have decided the matter for the women in Corinth. Failure to comply with the generally accepted rule in the churches elsewhere would be a source of misunderstanding and offense. The opinion and conduct of the large body of believers was to be respected and not opposed by a few self-opinionated members of the church at Corinth. This principle is always true. One individual or a few individuals should not feel that their ideas are superior in the general opinion of the church as a whole and seek to impose those ideas on the majority, irrespective of the teachings of the scripture and the accepted practice of the church. So kuthiwa ke kuye kuhanjwe ngesininzi uba isininzi sivumelene. If the larger body of believers bayavumelana uba kunje, akufanelanga ke uthi gqi wena so ufuna uzotshintsha izinto wena wedwa. Naleyo funeke into uyiqaphele. So ke ithi ke ngoku kum le ndawo kunjengento yoba mna ke ngoku ndivele ndavuma into yoba hayi ndizawuthwala, hayi ndizawukhupha amacici. I cannot then go and impose ebantwini abasebevumelene belibandla elikhulu uba thina we are okay with ungathwali. Awunofika ke ngoku so ufika uzoenforce loo nto wena kuba ibiyinto yakho ukuzifundela ecaleni. If the large body of the church ithi asinangxaki naloo nto, abanangxaki naloo nto. So mna sithe xa sifika apha ndavele ndaqomba andiyazi kutheni endenzisa yonke le exercise andinamyeni. Kunini ndiyiphinda into yoba andinamyeni. I'm not planning to get married again. But ezi zinto I cannot just let them go. Ubufuna ndizenze. So ndiyazenza ke, ndiyazenza
kuba uthe you are in charge and then I take you as my head in the absence of a physical human head in my life. You are my head, so I'm taking this as a direction from you. Kanti usezawuvezenye guys, akakandigqibi akakandigqibi, but ndizambeka lo Corinthians ii-pages zonke so that umntu ahlale kazifundele kakuhle yena ngokwakhe. Mna ndikuchazela nje ijeni yezinto aye wathi ndiyaxhakazela, hlisa ezi zinto. Ndavuma ke kuba ndiqomba ndiyamthemba ke, mandike ndimthembe ndibone uba undisaphi. But uyilumkele into yokuimposa into oyitreyinwe wedwa ecaleni caba izawuba sisitandard kuwe, sisitandard sakho kuye. Andifuni niyibhude le ndawo, sisitandard sakho kuye. Abantu bayeke baqhube ngendlela yabo. Mhlawumbi omnye naye ovezelwe sisitandard sakho naye eyedwa uzaxa ekubona nitsho niklikeke ithi kanti beniva into enye, but kungaphazanyiswa the large body of the church. Hayi, ndiyivile zikulawuspika, ndiyayiva mna ibithini. Benditshilo uba ndiyafundiseka ke mna xa ndindedwa, uthi chu nam unganqami.